St. Louis High School would like to inform the general public that they will be having formal and entrance examinations on the 2nd of August, 2024 at the Lilongwe Christian Primary School opposite C Company at 9 o'clock in the morning. The students are required to bring a registration fee of 10,000 kwacha, a pen and a pencil, and their money PSL IDs as proof of their candidacy for the past exam. Places are available in Forms 1, 2, and 3 for the 2024-2025 academic year. For more information, contact the following numbers: 0997 675 722, 0884 544 678, or 0990 184 040. St. Louis High School. Experience excellence. Ndikulandireni ku program ya lero ya Gwede tabwera kuti tizazukuta nkhani zosiyana muja mmene timachitira nthawi zonse kubwera pano kuzalankhula chilungamo cha nkhani imene ikukhalira wosatenga mbali koma kulankhula zoona zokhazokha ntchito yopita nakafufuza kuti kodi kunjako kuchitika zotani kwa anthu oyenerera ndikubwera kuzafotokoza kuti kodi nkhanizo zikuyenda bwanji amayigwira ndi bambo Stephen Banda tinawo mu program ya lero. Ine ndi Selina Dumbula timathokoza kumwemwetera kunyadira kusekerera kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira program ene ya Gwede komanso ma program ena osiyana munditole ndiwalandire bambo Stephen Banda kuti atizukutire nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero. Muli bwanji Banda? Tili bwino. Takulandirani? Ndupisa nduna. Oye majekete mwapumbulusa ndada banani kwa basi tu. Konzekera convention. Ezona die. Azikati amavala bwino munthu iyi. Program ino ife timejibani. Kwa basi. Ife sajipani jano mwanjira ina yose. Kama supporta UTF, DBB, UTM, MCB, kama supporta Omodzi, ife sajipani jano. Chilombera manja okutsogolera niwe ya. Sajipani jose chomwe chili ntsiko muno. Timafati konena timakamba chinthu mmene chililiye. Mukwiye koma chilungamo chake ya nkhani chokuti bwanji. Apolisi akulingadzi kuli Lilongwe. Amanga bambo wina wa zaka 45. Chabwino. Pa mlandu omuganizira kugwirira komanso kupusisa anthu. Kuntandire kunamwalira amfumu anyakwawa. Chabwino. Nde atamwalira kunapita profeti wina kupita kwa abale aja amunthu omwalira aja ndiwauza kuti ine chaka chatha cha 2023 ine ndikhoza kuzusirani m'bale wanu. Ya anthu aja chabwino patatha nthawi aprofeti aja adabwera ndi munthu wa zaka 45 amene adammeta bwino kwambiri ndikumuveka zovala za nyuwani ndikuwauza anthu aja kuti m'bale wanu uja afumu aja ndi amenewa auka kumanda. Koma chibale aja komatu sakufanana ndalauza kuti yayi pakutha kwa nthawi podadali kumanda ngobe yaphwanyika yasana zochitika. Atatero potisa mawa Mulungu wazusidwa kumanda chibale adalola adavomera abambo aja adavomera abambo aja kuwalandira kuti yayi ati ambewe adayika nyumba yoma makhala ndikwamba kukhala ndaka zawo kumakhala amuna anabwera ukakumanda ndikwamba soso ntchito ina ya ufumu kuti pitirizani paja munalekeza akuti anthu anamba kudabwa kuti kodi afumuwa ndi mena ankapangira makhalidwe asadamwalire pano asintha mafumu akumwalira kuja kwa asintha akuthamangisa siketi ina iliyonse mwangayone mmuzi muno kuthathalisa azimayi akuti mpakana kupatula akazi awowa adakwatira solera akazi awiri atangobwera ndithu ndakalezera kutukwada muzonse foja wachamba wachani anthu adapita kanena kwatiye afumu auka kumandaja kuti vuta kulera atiye adaitana awamatauka kumandawa adamba kukhala ndaka za malemuwa ngati banja amuna kabwera siku dabadwe mwana kazi yosakanaziwa kuti awasi ajabu oloskero kasana akazizwa kuti skero iyi kenako afumu atiye atambanikiza awamatauka kumanda poma pauluwa kuti yayi ineto adachita mtuma ndi profeti uja
kuti ndizanene kuti wandukitsa komanda ndizalowe mmalo mandani mafumu ndi afumu amene wawa adaukisidwa komandawa amakhala ndakazawa malimuwa ngati awowa amanga pa mlandu ogwiririra waganiza anagwiririra komanso akupusitsa pano apolisi akulingadzi akusakasaka profetiyo mutionese chithunzi cha profetiyo tikuthandizeni kuyang'ana ubwino akakhalidwe subisa kwa basi ndimoti afumu akali ndisoma kupanga iwo peza kalapa kafukufuku pang'ono kuti zawo ya makhala bwanji sendina atakuwa zochita kwambiri chabwino ndabaliza mukhoza kuyamba ndikhale wenda bwera nayo zoyengeza chira zimweramu yaanza kumapeta tiseka kwambiri owamunani wanja ndi awa chabwino tiyambepo ngani zathu zalero mabobada ofunika apezero wabwino tikhalupa tsani manduka yamba kuti tiuze kuti uli bwanji ukuyenda motani umeyo by far by force musatire bwinobwino chabwino tiyambe ngani zathu zalero mabobanda UTM yapanga chiganizo chake chokhudzana ndi mgwirizano wawo ndi tonse alliance kodi chachita bwino funso lovuta kuti tiyankhe ngati Gwede koma kwa ine yakewo pobwera ndi chiganizo chimenechi ndekuti aona kuti ndi bwino mgwirizano wawo omwe udalipo wa chisankho cha 2020 pakati pa malemu Dr. Salos Chilima motsogozedwa kumene ku UTM ndi kumene ku IMCP motsogozedwa ndi achakwera pamamveka zambiri kunena kuti dasainirana zaka 5 kuti kafika zaka 2025 adzasiya ndi dzapitiriza ndine enawa namakana chenicheni sichimadziwika pakana kufika pomwe ikozinja idachitika masiku apitawa I think lachisala pitali kudali sonkhano medidakambira luchitika sonkhano wachipani cha UTM kumeneko kudabwera sonkhano linkata nyamata ena atanyamula zima zolembalemba kuti ife sitikufuna sogwirizano tituluke mu mgwirizanomu zolemba zabwino kwambiri zotadakonzekera kuti kumbuye kwa zolemba kudali anthu ena omwe adapanga zimene zopulinta sadalembere papepala kuti zilali zongozizimuka plan inalipo iwe tataipa kenako adachitisa sonkhano atola Nkhani ndikunena kuti china chomwe agwirizana kumeneku ku executive iko ndichokuti atuluka mu mgwirizano wa tonse koma akhala kuitanisa National Executive Committee yokuti ikapange indozi chiganizo chimenechi masiku amene akubwerawa komano sizikuziwika kuti kodi amene ali nduna zaboma omwe nda UTM atuluka nawo ena ni maambasada ena ali ndi makontalakiti akuluakulu ena akuchipani cha UTM ndi boma azisiya ena ndi ma CEO mwachizwikire ngakhale CEO ali makulifation koma adalowa chifukwa chokuti adathandiza nawo mbali mbili ena ni ma body chair ena ma body member ena ni ma contract osiyana anthu amenewo ambiri omwe tikuwadziwawo kusonkhano kumeko kudalibe kodi iwowo alolera kusiya ndi kupita kusatira chiganizo chinachi chipani chawo kodi kunekiko zikatha bwanji ena akugwirizana nazo zochoka mkati mwa nekimo ena sakugwirizana nazo tani zochoka tsopano kodi zimenezi sichiphwanya chipani cha UTM zimenezi sizizokoneza chipani cha UTM kodi bwanji samabwera kai pamodzi ndikukhala kuti kodi tipange tonse chiganizo chotani chifukwa chiganizocho kamafunsa anthuwa kuli anthu ena omagwirizana nacho ena amene asakugwirizana nacho ena akuoneka ngati chiganizocho apanga makupsya mtima ena akuoneka ngati kuti ife tili pa mtambasale muzikandilipirira fees ife tiunanala pano muri chonse pozona ndine ambassador ine minister kati ine ndikakutsatirani kodi fees ya mwana wanga mukapeleka ichokera kuchipani zina zomwe anthu amene wawa ku UTM pano mene zilili ndipatipo ndiyeno tiziona foka zoche sopheka si akuluakulu anthu amalowera ndale kuti achite bwino iwowo kodi anthu amene wawa ndikadya patipo a vice president ndachipani cha UTM okay iwowo akhoza olatakhala kuti atuluka nawo akhabe vice president tifune tisafuna zapita komano enawo angapitirizebe kuti ndasiya unduna ndasiya uambassador makontrakt onse ndasiya
Nkhani yomwe ili kuchipati cha UTM. Tikudikirano kuti akapita ku National Executive Committee komwe kumabwera onse ma directors, ma regional governors kumeneko zikatha bwanji. Maso athu ali kuti ali kumeneko. Ndeko kumabwera ganizo lina lonena kuti mu chipani chathuchi tikaonana palibe amene angalowe m'malo ma Dr. Saulos Chilima. Tikatenge munthu wakunja. Akulu ngati UDF mudamva kuti zinthu zidasokonekera nkhani yake daliti adasiya anthu a UDF kukatenga ena nakantapira munthu wina ende pa 5 February 2005 malemu bingu adalengeza kuti ine chipani cha UDF ndatuluka kuyambisa changa. UDF nkusasukira pompo chipani chokuti chinali cholimba kumwera kunoko kamakambasa tcholo mulanje palombe amwene kamakambasa chikwawa za mplanta muno UDF idalibe masewe chifukwa chokatenga munthu wina wakunja ndikubwera naye. Kodi mkati mwanumo mulibe munthu amene munga mutenge ndikuona kuti uyu atitsogolera manje osabwera pamodzi ndikuonana kunena kuti ifeyo ndikuona ngati kunena kuti munthu amene atitsogolera amene titamugulitse ndikucho amene mudakantenge obwerayo choti muziwe pobwera amabwera ndi anthu ake ali kale ndi anthu ake omana muzungulira muziwe kuti kamukawina mukalowa mbomba mudzaliraso kunena kuti tinamuthandiza sakutiganizira akutenga anthu ena amakhala kuti ali ndi yake kale. Then chiganizo chofuna kuti achione bwino ndikuona okhaokha kuti pa ife tokhatokhafe amene angachinyamule chinthu chindani kodi kuti utunda kwathu kuli ndani chomwe tisakumpangira support chani ndale zokupsya mtima chifukwa chokuti wina mudana ndi munthu wina wake ndikufuna kukabweresa wina wake akulu mudzayizuzisa ana ku chipani kwa basi muli ndi achinyamata ambiri amene anachikhulupirira chipanicho chipanichi mukatinena kuti mukapanda kuchitenga bwino kapena mukapusa chipanichi chisweka pakati pale safuna zache. Kodi izi ndi zomwe Achilima ini akewo ankafuna kodi atati mzimu wawo komwe uliko ndi zomwe zikuchitikazi angakondwe izo nzofunika kuti kuyitemoko asiyangane apopo akakhala ndionera chilungamo apopo akapanda kuziganiza bwino chipanichi chisweka pakati kukhala kutha kwa chipani aganizire kutenga munthu wakunja ndikubwera kuonera kuti atitsogolere muli anthu ene amene muja moti athandiza chipani chija ndi ma resources zawo and amakhala kuti chipani chija aluza nacho ntchito nthawi ya DPP ija aluza nacho ma contract nthawi ya DPP ija ndi tikatenge munthu wina kuti abwere munthu obwerayo chomwe ndingakuzeni ali ndi anthu ake kale yeso mabwandi zache ndipo olokhoza kumuthandiza akhoza kuzani mala bwino koma akadzafika pa mtunda ino nonse simudzaoneka mudzaliraso mudzadandaula ndeziganizo zinazi pomaganiza maganizo akuganiza si anthu onse maganizo ena akuganiza anthu kumeneko muyambe kaye mwayang'ana mkatimo kuti amene angalitsogolere ndi ndani malamulo achipani chathu akuti chani nkhani ndo ndikutsata malamulo kuti chipani UDF idakhala kuti idatsata malamulo poyambirira sidakakatenga abingu ndikuzapeza kuti abingu ndikuchitenga chipani chonse lero chipani chija kusanduka DPP UDF nkungosala kadera kochepa kokha yoti idali majority mikangano ya zipani zambiri chifukwa cha utsogoleri zaononga imayamba nkhani zake ngati motere aliyese chipani mucha aliyese chipani ndofunika ali ndi anthu ake amene uja akatuluka amakanda anthu folo amatuluka nawo mukuchotsera chani mukuchotsera manamba panopa kunali kubwera kumodzi okay tufati bwera ndi chigazo chotuluka mutose atitsogolere pakati pa thupa ndi ndani ndetilimbitsa bwanji ma structure zathu kuti akhale ma structures tuonjezere pa MP4 baja pa makhasa atina wawaja kuti chisako chikubwera chizakhale kuti iwe ili majority ku parliament komanso makhasa athu ndi ambiri komanso chenjezo lina muchenjere pa nthawi ya maliro anthu andale amapezerapo mwayi ndidakambapo pano pamene pachitika maliro anthu akulira munthu andale wina amabwera kuti ashaine aoneke nanu ngati ali ndi chisoni koma akufuna mavoti anu kwa basi pa nthawi ino pamene kuli miyambo yosiyanasiyana omwe kuchitwa ngati amapemphero kanjosa makatolo kukubwera andale amene akuoneka ngati ali nawo limodzi akumva nanu chisoni koma akufuna mavoti anu akufuna kuti inu mupusisike mziti awakumva nafe chisoni ali nafe limodzi
mupititsa chipani mosavuta kwaba yakuchinyamula kwe musamale nazo anthu munthu andale pamene pali maliro amatengera advantage pamene pali ukwati amatengera advantage pamene pachitika chake amatengera pa advantage amabwela ndi nkhope ya chisoni ndikumakamba nawo zinthu za chisoni ino kumati koma awali nawo limodzi awasamalana masiye pasiwa pano koma akungofuna mbuzi aje nawo nkhukuzo aje nawo amalize akatero mafuwa awo anyamwe azipita nawo samalani ndemo kamati osaopa osafoka osatopa kulimira kupanga kusida zinthu zingapo musapangire ziganizo kupya mtima kupangira chiganizo kupya mtima kuti tikamtenge wakuti tabwerekese mtima wakuti akuluakulu muthetsa chipani malingaliro omwe anali nawo ayinako omwe adayambisa chipani chimenechi si amene mukutsatira pano khani basi aliyese apange reflect aliyese aone kuti tingathandizane bwanji pakati pathu pangatitsogolere ndani tingampange support ndani koma mukafuna kutenga munthu wina ongodutsa kuti adzongotola chikwama akuluakulu muzatitsimikiza gwedegwede simanama ife chomwe timanena pano olo wina takwera mu mtengo sangachione takamba zinthu zingati dziko muzokuza ndani kuchitika ate nazoni muziona mafani kapumulire koma ndikuona ngati chivaibi chimene muli nacho pa nkhani ya zolowa ndi zotuluka muzipanimo timaliziretu nkhani inayo chigawo choyambirirachi akabambe nawonso kuti ipi atuluka kupita kuti dalitsoka bambe makhapo governor wa Reserve Bank of Malawi ni munthu ophunzira bwino kwambiri nkhani ya zachuma amayidziwa ndi katswiri adabwera mu chaka cha 2020 ndithu tidaona akuluakulu achipani cha DPP akuwaonetsa adali ndi maganizo otakapikisana ku convention kunali akabambewo kunali anankhumwa kunali mwanamveka kunali blind saka nthawi imeneyo kenako tinazaona akuluakulu ena achipani cha DPP akunena kuti ayi ife tikupanga indozi apita mudalika akhalasa kugamba chita chosaka bambe kufikira pomwe taona kalata akunena kuti iwowa ataganiza molingalira iwowa atuluka mu chipani cha DPP sadanene kuti akulowera kuti pakali pano komwe atalowereko tikuona koma kunena kuti iwowo adafotokozeranso mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika koma akulowerako kudipiwa naye anthu akonda komanso sanayambane munthu koma akulowerako ndekuti aloweraso ndi chani ndi anthu awo kumene kosapitaso ndi madaliso ndekuti okhala kuti nawonso achoka kuchipani cha DPP ndi munthu oti alibe mbiri yoyipa ndi munthu oti alibe mbiri yoyipa mukaona nzeru zawo akamakamba mapulani awo ndi abingu amafanana ndi abingu amafananira nako pang'ono koma iwo mwina ndi nyengo poti zasintha zamakono akubwera ndi ena amene ali more advanced amenewo pakali pano sitikudziwa kuti alowera kuti ndisanenene kunena kuti ayi ndamva kuti akulowera kuti ndamva mpetimva kuti ndalezo asiya kapena akulowa kuchipani china koma kabambe ndatitsoka bambe ku DPP achokako koma sadayambane ni munthu sadayambane ni munthu sadachotse atasiya okha ndipo adadziwisa mtsogoleri wa chipanicho kuti atani achoka za mtendere ife sitinena za mmalowa tidzakuwuzani kuti pano akulowera kuti apanga chani ndi nkhani tidzambira pamenepo iye ndi nyengo yache basi zolowa zotuluka muzipanipo tikapumulire pang'ono kuti tibwerenso tidzapitirize nkhani zimene takubweserani mpulogalamu ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Disappointment in heaven. Kodi mukulingalira zowamangira chiliza okondedwa malemu abale wanu? A Tile Masters amapanga ziliza za granite, za matiles komanso za terazo zolimba, zapamwamba komanso zokongola pa mtengo ochipa. A Tile Masters itu amakafika pena paliponse Malawi muno komanso lay-by amalola. Onetsani chikondi chanu komanso ulemu wanu omaliza kwa abale ndi anansi omwe anatisiya. Apezeni A Tile Masters lero kuti akakupangireni ziliza zamakono. Musabetse ndalama zanu kwa atambwali omwe angoti mbwe mtauniwa komanso pa social media. Tawayimbirani foni A Tile Masters lero. Telefone 0999 206 701 kapena 0880 974 949 kapena apezeni pa tsamba la Facebook la Tile Masters Malawi. Our departed loved ones deserve honor. Let's honor them. Tile Masters, trusted since 2003.
around the world through. Chigawo chachiwiri cha program imene ya Gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo program ya lero. Tuthokoza kuti muli pamenepo tili limodzi mukuyitsatira program imene tikulandira chigawo chachiwiri pambanda. Tathokoza. Makandidate IMCP omwe ndi nduna akumwaza ndalama kuti akavoteredwe ku convention masiku apita athu. Kuli kumwaza makobiri. Delegate muzi kumatuka ndi 300,000 kuchoka pa Minister Mozi. Chabwino wina kumatuka 200,000 ukaphatiza 500,000. Iyo wachita bwino. Paja kuchitika convention ya Malawi Congress Party mu August muno. Tsoko abwera akulu osiyana amene akufuna mipando ya pamwamba. Ena ndi nduna za boma. Ndipo funa pokumana nawo pakati apo adali chigawo chimodzi cha kumpoto. Kunali madelegates 153 kumeneko. Madelegates 153 aliyese kulandira 300,000 kuchoka kwa nduna imodzi. Madelegates 153 wina kulandira 200,000 kuchoka kwa nduna imodzi. Ndalama 76 million. Wina kugawa 30 chakuti million, wina 40 chakuti million. Anthu makobiri. Kumadaba kuti kodi makobiri amenewa masunga pachi akuchoka kuti tikawerengesera pa zaka 4 inde munali ndi ndalama koma ndalama yomwe magawa simapitira 5,000 ndalama yogawa 200,000 maitenga kwane inde mukhoza kukhala mupanga business kodi ndi business yanji ingawine chigawo chimodzi sanabwere chigawo chapakati sanabwere chigawo chakumwera sizomwe kwagawa bwanji ndilekezera kugawa ma 300,000 kwa anthu ena 153 chigawo chapakati 153 anthu ena chigawo chakummawa ndi mamiliyoni angati tikukamba za anthu awiri ndekulena kugawa mwanseri kodi ndalama zimenezi zikuchoka kuti zinabisala pati kodi olongati ili business iyo maprofit ake ndantundu wanji onse mfutere izi makobiri mwa mtundu otero cholinga chawo pogawa ndalama zimenezi ndi chani ndalama zimenezi asazipanga recover bwanji pamenepo ndi investment munthu wandale sagawa ndalama ulere palibe zimezo ndi ndalama zimenezo asazitenga kuti chifukwa mukaphatikiza ma benefits mukaphatikiza ndalama zonse za unduna malawa zonse za unduna sizikukwanira pa zaka 4 kuti munthu ukagawira anthu 153 300,000 or 200,000 tizitikamba chilungamo inde amwera ndalisa chuma amwera ndalisa chuma anadalisa ma business kwa business athu tiwapangira mina kuti banja lathu lidzakhale pabwino business yake yo wina ya mtundu wanji ndifunso mwezani akuti ndalama zazibwezeresa banji ndalamazo atazibwezeresa banji ifaka atazibwezeresa kubwezeresa kundezi zabwezeresa kuli kusangala kumeneko kuli kupota Malawi timakonda makobiri mutakaningera makobiri kumeko timatani kuli anthu ena kugawa mwanseri sanabwere moyera koma anthu akudya ndalama kuli kuibisirana mbiri uyu mwakati magate kukutuluka nkhani patapoti awaso ndicho zina zosagwirizana ndi ndale kuli kodi iso ndeichi kuchita kuposa ya nkhani zina kuchita kuposa ya prophet ana kuntandire kuti wazuka kwa kumanda kuli kubisana mbiri anthu amazopa komano pamapeto pa zonse anthu asakuona chimodzi anthu akukangana na maudindo onona poyang'anira chaka cha 2029 amene atazalowe m'malo mwa Chakwera ndi ndani ndeno akufuna mipando yonona kuti pano pa zaka 5 izo kazobwera azionekera azikhala kuti akuyika anthu ake m'malo yenerera kuti kazafika convention yonena kuti pano pa tikufuna no kuchipaniko amati atenge mpando wa president wa chipani atalowe m'malo mwa Chakwera nkhondo mukuyionayi ndi ya 2029 siyalero iyayi pamipando ikuluikulu yononayo ikubwerayo anthu akanganira nayo ndiyofuna kudzigulira malo lerolo kuti ayike ma structures ake ayike mfundo zake convention ya 2029 izamukomere adzalowe iyeyo malo mwa Chakwera nkhani yonse kumwaza ndalama kunyozana kukangana na mipando yononayo nkhani yake to ndimene ndekulikhana kukhalapo sikuti kwatha convention muona anthu ena akupitsana mbiri nkhani zimatuko chipani komweko osatafuna maudindo watu kule chipani kuti maso awa 2029 akuzalowa m'malo mwa Chakwera 2030 ndi ndani ndeno izi zikatha sudu zikuthera pompa kukhala nokupitsana mbiri kukhala nokufunirana zinthu zoyipa kuti uyaoneke oyipa ine ndioneka bwino zikuyambira patipo chifukwa chake mukuona ngati kuti kumipando ina ake kuchuluka anthu nkhani ndi ya 2029 convention ya 2029 mu August kuti amene adzalowe m'malo mwa Chakwera
ndindani nthawi imeneyo ndindani ndakasi Panopa iya upita upikisa nawo ngati atawine atadzawine ndekuti adzapitiriza ngati atadzaluze ndekutibe adzakhabe mwina mtsogoleriwo kudikira 2029 convention yawo yachipanda kachima apatsa mandate 5 years ndi chocho pakadali Panopa zili motero kukongeresiko koma kwachema sikuli bwino chabwino timalize ndi nkhani yoti alimi afodya akufuna mabelo awo omwe analandidwa kuti abwezedwe pajati mu nkhani ya fodya momwe I think tupita chakumapeto chabwino bene wali mafodya kudzudzula bungwe la Tobacco Commission akuti posunga mabelo awo mosauza mabelowa ndi kunabwera lamulo lomwe timati Tobacco Industry Act ya 2024 lamuloli lamulo lidapangidwa ku parliament sanapangidwa Tobacco Commission ku parliament aphungu anu akudera kwanu kudabwera nkhani yokhuza malonda afodya lamuloli tikatenga section 96 subsection 8 limanena kuti commission yomwe imang'anira nkhani za fodya idzalanda mabelo omwe fodya wake muli zinthu zosokonekera dziko muno alimi amataka alima fodya ena akafuna kuti akayende malonda khale ngati akulemera amathawikamo mchenga mene muja amatha kumunyowesa fodya uja amathawikamo maplastiki amatha fodya uja kusakaniza ndi zinyalala zomwe zimapangitsa kuti anthu ogula akhumudwe zibisa mbiri ya dziko la Malawi chuma chathu cha dziko linolo timadalira malonda afodya ndalama zakunja zija zikabwera ndi zomweno mumaona ena akuyendera mapita maiko akunja zina tikugulira mankhwala zina inu mugulira magalimoto ndi forex ilipo tsono anthu aja apapezeka kuti ndi fodya uja kana kuti Malawi sakuchita bwino mbuyo ayayi tizipita ndipo funa kuti sika uja ukhale wa ukhondo wa makono okuti anthu ogula awatibwetsera chuma wasamadandauza kunabwera Tobacco Industry Act yomwe inavomerezedwa chaka chino ku nyumba ya malamulo yomwe idasayinidwa kale ndipo idayamba kugwira ntchito ndiyeno amene wawa alanda mabelo okwana 300 alimi omwe mudali zinyalala zosakhala bwino zomwe zimasokoneza malonda ndiyeno alimi amati mutibwezere fodya malamulo amene wabwera liti apakati Tobacco Commission lamulo mesa lapakati Tobacco Commission idavomerezedwa ndi aphungu a nyumba ya malamulo awawa akungotsatira ndiyeno akalandano fodya chomwe chizichitika adzikamusankhaso amene wa commission akamusankha adzimugulisa iwa commission akatero no awerengese kuti mapenalties ndi angati pandalama tapezazi pa fodyayo yo akachosa zilangozo kena akwazi mpasa ndani mulimiyo limene nkhaniyo ilili patipo ilili Panopa ndemwina msama imvetsa kuti kukhala bwanji no kuli lamulo dziko limene ndi malamulo polingalira kuti fodya kuti olo fodya tingosiya kulima dziko linolo ligwa forex ndikaitenga kuti ndechifukwa kuti anthu limebisa dzina la Malawi Malawi alimi yake fodya amapanga zimakukoleni pa business kuti mapita makugula chinthu chokuti makagula sugar kwampeze mchenga mukagula so umakauta amene business ya kanida mauza so anzana kunena kuti sugar kuli shop kwa Salimu amene yoyo khangati muli mchenga ndipo funa kuti tikonze zimene zifanye kuna bela lamulo lili kungwati vuto ya malamulo akakhazikitsidwa siti maphunzitsana sikumakhala civic education kapena kunena kuti kwabela lamulo lakuti chimafunika lamulo limene linachitidwa akafotokozere alimi ochita malonda aja kuti kwabwera lamulo lakuti ndipo lizipanga zakuti sibwezi mwina alimi amene akudandaula komanso ngati alimi wakuona kuti pali zovuta apita amene ndaphungu adira lawo kapena avomera izi apite ku court kumene matha kupanga kupeza maloya akuona kuti zimene zitingazipanga apply banji ku court kuti kapena tipemphe constitutional court ikathe kutanthauzira kuti sizikutsutsana ndi malamulo akulu a dziko lino kapena zili within ndi malamulo a dziko lino kapena tipeze aphungu a nyumba ya malamulo akasinthenso komanso china ndi manero parliament ikofaka ndi manero zinthu zina zake tsiku makakambirana zimene zinikamvera ndi makondomvera za parliament kwambiri mwina zina zake tidzingokambapo mchichewa dzingopanga parliament ija izikhamba mchichewa kuti mwina adzimvesesa bwino chifukwa chokuti mwina mapeto ake zimakhala zimene zizi koma ndi mmene zilili Panopa nkhani yokhuza na mabelo 300 omwe analandidwa kudzera mu lamulo latsopano section 96 subsection 8 ya Tobacco Industry Act ya 2024 kuti commission iyi yatenga fodyayo imusankha imugulisaso ikatero iwerengesera kuti kodi zilango zake ndizotani kachenjiko apatsa achabwino
timalize modelo mdinkani zina ngati ayi basi munabwera ndi yabwino kuyambirira kucha limeti idikirabe ani mafuso chuluka kwa mai akoba mai unabanga zambiri tikamvera ku court bage mbono leni ngani yosei mbone ayikulu ndi maiwo mbone yambirira ku court ndi maiwo akakhala maiwo ndi tikamva zambiri ku court sankhule zambiri tilibe loya loya tilibe loya tikapeza kuti chamwino nimalize choncho tathokoza ifa choti zikulira kati zathu za lero kumaliza modelo program ya lero ya Gwede ife timabwera kuzangounikira nkhani kuti kodi zikukhala motani bambo banda amathamanga nakafufuza kuti kodi zinthu zikuyenda motani kuti adzatifotokozere mu program ineyi ya Gwede. Pa makina panali Tonge Fumba, pa FCC panali Joel Adams, pa kamera panali Maxwell Frank, ine ndi Selina Dumbula. Timathokoza kuti mmakhala pamene posaiwala kupanga download kanema mmanja kuti mudzionera ma program athu siyana kwina kulikonse kumene mukulowera. Pichizani kuonera ma program ena otsatira Gwede.